Reyliangmei khou, aniu kaipouc, aniu ta thuap paloumeipu, aniu ta damcloumeipu, aniu ta makualoumeipu ta kaluaina thuanc ku e. Asei hei nina kummei ganv gaymei kaladiu ta khang nuhlou datmei Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou, ai rui chakhwang swmei rammei tuang pastors nei khatnina leader guay ruina mi bam hei akhang reylou puna thuanc ku the. Seilou thuan, Ravguangc ta nzianmei nunc, thuanc ku nimei lung rui padikmei le, Ravguangc khou poulou nina guang bammei guayna lung khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, zaeng thaek zu zumei nchung rimh rimhmei tei naimei sw diu o. Akhang tiiloumei tuang Bible bam hei tau pa kanmei tuang text tei tiilou the. Akhang verse 18 ta tiilou tuang e. Ephesusmei 5 tuang 18 ta. Kummei tiki, lat kadum khat si ti mak ge tu thei, rav gay makmei le, aniu kathay gay makmei zaeng khou rui kadum khat khuay tina e. Kumna aniu Ruangmei tuang Bible khou verse 21 ta latpy akhat bangc thanglou da bammei tei, English version baihmei theilayna chapterization kasiamhmei kumna kasiamh tina e. Version asaekc khou ruina tau samei 21 ha karuh thangc The Christian Fellowship twmei tuang bangc khou lou puni verse 21 ta. Tiki aniu tuang Ruangmei tuang model format GNT Bible bangc khou thu tau saloumei tuang arrangement khou lou tina aniu Ruangmei tuang khou kum pat bam tuang e. Tiki Bible hei manuscript Greek tuang Bible khatnina Hebrew tuang Bible khou parey liangmei ganv khou Bible hei chapterization mak ge, verse ni mak ge. Kummei lam hei, rav khang mpeyna nai hei kia aniu tuang churches pang ha Bible translation mata Bible lam khou rav khang pary bam hei tii ra mak tuang. Mpeyna rav khang nai tiki. Tei ai samei e. Bible hei parey khou chapter mak ge, verse mak ge na. Latdum de na. Hei ti hei aniu kathay gay khang Bible hei kasiamh saeng guangmei ganv khou chapter khang kasiamh patlou, verse by verse hei kumna kasiamh patlou bam pi lat de. Hei talent cham ma, aniu tau hei English version kathan, kathan, kathan gay nganv pat bammei tabui cho. Improve sw bam tuang he. Pagay ranv khang, how gay ranv khang, o kum ni piza di ke twna hei lang a sun kariu ti gay ni di ke twmei ha, mbu ku hei hei gay ranv, gay ranv khang English version hei pat bam tuang de, sama sa pu khou. Kum tuang nai tuang the Bible ha. Masei tuang hei nina verses 15 to 21 ti hei, The Christian's Fellowship. Lwmmei nunc, Christianmei nunc kariumei twmei tuang latdum swna English version asaekc khou kumna how puni. Kumna hei luan tei kathay khou twna the. Mi hei asei tuang theme khang ni kapahlou bam khwan the. Verse 18 ta kadai swna. Aniu zauc nimei hei verses 15 to 21. Ephesians chapter 5, verses 15 to 21. Mi khou hei zauc e tu thei, verses 15 khou tei pa kei e tu thei, Christianmei nunc kariumei ganv khou, ramh mak ta Christianmei nunc the twmei tuang kailuangc khou, ramh mak ta Christianmei the twmei alung khou hei, alung khou hei kakang kanei nai, kangbu kanei nai na, two camps, kailiu kanei, kanei, kanei nai bam khwan ni na. Asei aniu dungc kariu bammei pang khou ni kalang kanei khang panuh khwan ni na. Bumaengh luan khou mpangmei nunc khatnina ningtingmei nunc, mi tuang text khou zauc e tha. Aniu lwmmei thena sw bam tiki, lwmmei tuang kailuangc bam sini, lwmmei nunc kariumei bam nunc bam sini, kalang kanei, kakang kanei nai e. Mpangmei kangbu khat, ningtingmei kangbu khat. Kumh riu, ningtingmei nunc sw o twmei hei asei kabaymei the. Tabui kumhmei nunc tei mpangmei nunc e twna sa bo. Zauh mba bammei nunc tei, kaganv sw maan bammei nunc tei mpangmei nunc e. Nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei zauc sw o. Mpangmei nunc kumna lungh riu. Ningtingmei nunc kumna lungc o. Kaganv hei gay taanv khang asutna piu o. Ntau ganv hei sipui ganv e. Mpang ri tho. Ravguangc rui ningmei tei phu tho. Zauh mba riu, mi tei rui nang ta sw kasi puni. Mi phaan tei Bumaengh rui padikna lungc o. Mi khou atau aniu lungc bammei ganv ha, kumna katumna tat bammei ganv the, mi ganv tei asutna lungc o, gay taanv taanv khang. Nang pangmei kumna kaganv sw maan bam ri tho. Zauh mba bammei hei kaganv sw maan bam tuang the, nang pangmei the. Ningtingmei nunc kumna kaganv tei gay taanv khang piuna bam o. Mi khou hei zauh mba riu tiki Bumaengh ruina padik o, be filled with the Spirit. Be spiritual tw mak khe khuya. Be filled with the Spirit. Bumaengh rui nang khou tei padik o. Aniu ruina sei English lat de ki aniu lat kumna sana behave ta bammei spiritual. Kamei thu spiritual sw ding e, kamei thu spiritual sw ding e twna samei lat. Mi lat le asei atau mi bam khou hei, be filled with the Spirit. Bumaengh rui nang khou padik o, Bumaengh padik o twna samei khou katina kha aniu kumna thay nthan ra rap ti tha agay ni tuang nai tina e. Kum tina mi tuang text hei spiritual family twmei khang ta suang, tau samei tuang dum hei zauc ti tha gay ran e twna aniu zauc bam tuang e. Tabui ta cho, mi khou hei, buisu tina, zauh mba riu twmei le, Bumaengh rui padik o twmei hei sa kariu bam tu, kida bam tu. Bumaengh padik makmei sw riu, Bumaengh padik o twmei ramh makmei. Mi khou hei, Bumaengh ruina padik o twna samei le, zauh mba riu twmei hei sa kidana khuzaeng hei kum o kum riu twna sa bam tu. Mi khou hei, zauh mbamei twna mi zaeng hei patmei tuang lat bam hei, Greekmei tuang term khou symposion tw bam khwan e. Manuscript khou symposion, symposion twna samei lat hei Greekmei lat the. Mi hei kumhmei ta cho tiki drinking party. Zauh zang a kariumei ta sa tuang de. Mi kiu thow kumhmei nunc tiki latrik thaymei nunc. Latrik thaymei nunc party zauh zauh zang a mba lana kaniw tuang ningting kha kha khou exchange swmei tuang party ta sa tuang e na. Mi kumhmei khang ta nang kaganv rey pana sw bammei tei kum taanv tho tu tuang de mi tuang text khou Paul rui samei ha. Nang tuang ningting thena nai bammei tuang ningting tei kabah maengmei khou piu bammei za tei sw taanv tho. Mi phaan khang nang tuang ningting khou tei Bumaengh rui padiklou o tu tuang e. Ravguangc khou rui guangmei tuang ningting tei nang khou nai o tu tuang de. Tuzang balou tang lana, hei nunc tuang ganv thangc ta, ningtingmei nunc rui katuang katuang thaymei ta ra khiam lana, kumna formal gathering de zauh zangmei, zauh zang bamei tuang, zauh zang nga, kumna pary ramei tuang e ke formal gathering de na. Mi ti hei sei hei Latinize sw dana, transliterate swna, symposion ti hei symposium. Sei aniu Christianmei tuang gathering khou ni academic exercise khou piu ra ra be. Paper present swmei, article present swmei, essay present swmei, intellectuals deliberation, intellectual exercise swmei tuang gathering tei symposium asei aniu piu da bammei hei tabui khou rui guang tuang cho tiki tau samei symposion twmei tuang lat khou ruina transliterate, Latinize sw lana English khou symposium akau dat tina na. Mi kumhmei za khou tei kasiamh thaumei tuang rap makmei, nang tuang ningting kumna khiam lana, agi khiam lana, lian khiam lana bammei khou tei kaganv sw maan riu tw tuang de khou ha. Mi tei zauh mbamei nunc tuang taanv de. Sei aniu Khristianmei tuang kailuangc ni kum the. Na khou naimei tuang azuh gaymei azuh nai bam de ki, mi tuang drunkenness, mi tuang tuzang bammei ruina gaymei tuang khang kasiamh mak khe na. Nang tuang ningting ta tiki hei tuzang balou kan e tu tha, nang tuang gaymei tuang ningting tei kabah naimei khang piu mak khe na, kumna kabah maengmei khou kaganv sw maanmei khou ta kan tuang kum tina, redeeming the time. Tingkum ai kakhanna phu nganv ne ki phu pat dat lana VBS tuang theme swloumei kum nai ding cho. Aniu nga nga na students bang khou VBS tuang theme the, redeem the time. Kum taanv tho, mpangmei sw dat ri tho, kaganv sw maan taanv tho, mi phaan tei. Bumaengh rui nang khou pading a, kasiamh thaumei thangc ta kaganv tei asutna piu o. Sei spiritual na samei hei charismata. Charismatic sw e kamei. Kalunglouna, kalungluanna sw e tw tuang e. Kumtwna sei aniu sa bammei spiritual, spiritual na samei hei kamei taanvmei tuang taanv khou ta kalunglouna taanvmei ta sa tuang e. Kalunglouna, kalunglouna taanv bammei tei hei spiritual. Sei ravkai ku huang kariumei ganv khou, lu suaimei si kalunglouna, ban hiuna kangak bam ta, bumaengh padikmei khang aniu laa thena. Tabui sw twna, kalunglouna, kapy kangak a, kaban hiuna, kaphay dau lana suan bam twna, kalungloumei ta how pat twna, mi tei e, sei spirituality, spiritual na samei hei. Charismatic swmei. Mi tuang kaluanmei khou ta rana zauc ti tha kum twna, aniu tei hei zay mbiang khang sw e. Kumna alamh lana ravkai kuna bammei tuang ravkai tei hei bumaengh padikmei tuang ravkai khang laa thau hu hay thau rabina. Kummei zat ki katuang mei, katuang lakhan ta, drunkenness tuang lakhan naina kangak bam tuang e tu tha tho. Hei ta spirituality ram mak ge. Bumaengh padikmei ram mak ge. Katuang taanv khou ta kalunglou ramei kiu. Puat phungmeipu swna, thela gari katummeipu sw lana, tinglum tini khou tei lau ta banlou lana, kata kaulou pu tha ai la diu tan ni ki ni twna, thela gari tang khwanna dung bammeipu tei, tingzin kaimei phau, zing kaimei phau na kata piulou pu thana khuzaeng tei taanv taanc gay nimei tuang puan piuna, puan gay piu mak nga, kalunglouna sw bammeipu tei tingsei kei dana asik kadunmei ganv khou ta ni, aniu kung hang athaumei ganv khou, dukan daihmei daeng khou ta thela gari daeng khou dungc nang khwan bam hina asik kadunna, katuang taanv khou ta kalunglou ramei kiu. Kum twna mi tuang manual labour zat thau rui zauc pum ganv khou mipu ta spiritual swmei hina. Students akhat ruina thau zay lana latrik pa lana, kapammei nunc rui palup tu bam sini, latrik khang ta kaganv guna pa lana, tingsei tini na tuition tat, tinglum tini na tuition tat, meic rammei rui suti na hei na ta bam ti sini katuang latrik khou pa, zingbangc zimnianna latrik pa bammei tei, students tuang perspective khou zauc tha, mipu tei spiritual swmei hina. Hei hei school tuang perspective khou rui zauc twna. Asei church tuang perspective khou ruina, katuang taanv lung khang rui, lung khang rui twna hei di taanc ranv makmeipu ta ravkai guang zay mak ge ne, irai ravkai ni guang ku bam mak twna aniu rui latzan sw thau e tu tha, mi khou tei nchumh suang mak ge. Tingmei phi taanc ta bammei nunc, Katuang taanv bam khou, khwan ta chan makhai skill khou guang ti mak ge tu tha, mathangc thangc kakaipouc kakai rui na kata kaulou dak, kaulou dat lak mei. Taanv phi bammeipu tei. Zip thau lana ka, kaganv khou nap tu lana, katuang taanv bam khang ta khwan skill khou ai guang lana, tingmik phi taanv ni ding e na taanv bammeipu rui. Irai ravkai ku khang kungsi tuang de. Irai ravkai khou ni ku khou tu, main society tuang ravkai ni ku khou tu, tu pumei ganv khou, mipu tei katuang taanv khou fail sw pun de na. Kana ta makuat khang, atuang taanv phi rui, ana tuang school fees khang ni, uniform khang ni, latrik khang ni, pa ni ning e, atuang health khang ni, pu khang ni, ai tingmik tingkum pum, tingmik pum ta bammei khang ni, liu khang ge nai ning e na, mi ta zauc lana, uina syan taanv ta bammeipu rui na. Home visit guay ta bam khou twna, nang ta bam e tu tha syan taanv nang ta ram ge. Ravkai tuang ravkai kumei pum ku bam khou tu tha heipu tei, katuang kaikhunc fail sw the. Tu zaeng khang biuna phungc guang ti mak kanow hei kakai khou kabam kan e he. Kana nunc hei school hangmei zak bam kan e he. Kaganv rui ravkai rana ku ta kang khou rui. Tingmik gay si hei taanv phi ta mak ge tu tha ho. Kum tina, mipu tuang perspective khou ta spirituality hei ravkai ku regular swna kumei ta rap mak bam khwan tuang. Home visit pum meic theihmei kai khou funeral tang rap tu tha, zingmangc kathumh padeih pungu tat bammei khou tei. Lay ta tan tan khou tu pum ganv khou, mipu hei katuang taanv khou fail sw puni tina. Mi kumhmeipu tei sansi nang a kakai khou mansei mak kei pum ganv khou. Meic nzianna ding hei kina ai rui kadaeng khou zingmangc chaeng pum tarai guang a guang kalumlou ni kuana pari ra thaeng, ra saeng, ra saeng a zimnian thau pum ganv khou. Mipu tuang economy kabiu pan dina. Ravkai kumei ta sa rio, kadaeng khou ai nzianna hei kina home visit guang gay ra pum ganv khou. Mipu tei kakai kaikhunc tuang fail sw kei puni dina. Ai tarai guang hang sa kasiamhlou khou tu khou rui le. Zimnian ti phun thuan ai taanv taanc ta khang kung. Thuan ni adaeng khou tarai guang nimei nai de ke tu ta. Mipu tei mansei, kakai mansei theihmei tang rua. Adaeng khou nzian hei kina tarai guanglou bammei gay langmei zaeng khou rui katuang taanv si taanc ta dat nang mak ge na. Spirituality twmei hei, it's a complex phenomenon. Asei hei kaganv asutna, redeeming the time. Paul rui sa bammei mi tuang thuk ta sa tuang de. Ganv khat pu ganv ai rui nganv rap gay khang hei kina la bammei hei ganv khat pu khang fail sw e tu tha, mi tei kaganv asutmei ram, kaganv piu suimei ram mak ge na. Kaganv tei asutna piu o. Kum tina spirituality hei spiritual individualism nai, spiritual collectivism nai, spiritual dialogue nai na, hei kathumh ma nai na spirituality khou. Ai tei sa bammei hei spiritual individualism. Ai na sini atuang interpersonal khou spiritual sw bam ni sw bam mak cho twmei arana kathay khang nai hei na. Ai hei, meic nunc bik zauc khou, apumh sinriap hak tei kumna, church attendance khou tabui khou gay hak bam de ke, Ravguangc le anei kakhou, interpersonal khou, Ravguangc le anei kakhou, tabui kumh bam cho. Spiritual individualism. Meic rammei khang rana ai hei rey pa bam tiki, alung ai hei tigay mak nga, atuang inner being, kalung khou naimei tuang atuang panty hei, Ravguangc le na kumna conflict naina, anuaina, lungc bam e tu tha ho. Spiritual individualism hei nang khou mak ge na. Meic rammei khang rana nang lungclou bam ke, nang khang thu nang lungc thau mak ge na, Ravguangc le nang nei kakhou thu nuh mak ge na. Nang lungning khou khat sini Ravguangc khou Ravguangcmei tuang zaeng thaekmei tuang ta mak nga. Kumna, tabui cho, nang tuang lakhan nang chung rim kei taw zan mak bam de tu thu. Meic rammei mikzau khou nang ai hei bumaengh padikmei kum bam nuh de ke. Spiritual individualism hu mak e. Kum twna, nang bumaengh padikmei di padik makmei cho twmei hei, nang rana rui ni thay puni de. Arana rui ni thay puni de. Meic rammei rui ho nang ti hei, kum ning e, kum ning e na sa ra bam ke, nang rana guang pum ganv khou, Ravguangc daeng khou guang pum ganv khou. Nang khang zaeng thaekmei mak ge tu ta thu Ravguangc le nang nei tuang guat hei gay mak ge na. Kum twna spirituality hei nang rana nang tuang thaek khou interpersonal khou nuh mak ge na. Intrapersonal khou. Intrapersonal khou nuh mak ge na. Spiritual collectivism. Asei kummei hei aniu collective swmei nunc the guang kadui bammei ha. Katuang katuang kahawmei bai, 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 bai. Karam karam lung thiak hei bai. Katuang tuang value system baihmei ran hei sei guang bammei ha. Ai rui kahawmei ta, nang kahaw mak, nangniw kahaw mak bam nuh e. Nangniw kahawmei ta akhang kahaw mak bam, nangniw khang gay liang themei ta akhang gay mak bam nuh de. Akhang gay liang hemei ta nang khang gay liang mak bam nuh na kalam ha value system hei bai twna. Kandih ram khou hei, lungc gay nimei kangbu nai he. Latrik hei nimei kangbu nai the. Ravkai tuang khou lungclou nimei kangbu nai he. Ai hei kangbu ta kazauh mai bam nuh e na. Kandih tuang tabui tabui tuang za guay tei. Hei khang suang thu ai thu, ai tulop rau mai sini, ai lungcsi mai sini, hei tei kapana ai thu theology tana Ravguangc tuang taanv khou taanv kan he twmei hei si. Hei tuang lungning hei thow kumhmei khang mbamei sw bam nuh he na. Kalam ho value system bai twna. Ki akhang tu gay liangmei kiu hei di he na. Mi khou di he na alung pianmei naimei kiu. Kumhmei guay, kalung kalung baihmei guay, guang kaduai pumei ganv khou. Hei tuang collectivism, spiritual collectivism hei, mi guay puang pumei khou. Ai khou zaeng hei atun khou na kha sow ta bam nuh makmei tuang nai he na. Kum twna, atuang spirituality hei nangniw rui ata latzan sw puni he na. Akhang ga hak dena sw bam hei ke, nangniw mikzau khou ate nuh mak khe na. Ai rui ni nangniw, ti hei, nangniw pang khou thow kummei kakhang ga hak de mak khe, akhang nuh mak bam nuh na. Kum zat ki ho, collectivism guang pumei ganv khou. Phuamling kakhat swmei tuang, ramh ta community khat tuang, hiangrian naimei khou ta, oh, okay, twna, kum kaimei hei spirituality hei na. Nang tuang kahawmei azuh nai sini, phuamlingmei rui kum khou tw rammei thu, phuamlingmei rui kum de tw rammei thu, kum ni ning hei zo twna, na kum kaimei lungning naimei ta, hei ta spirituality hei na, spiritual collectivism hei, hei ta hei na. Spiritual dialogue. Spiritual dialogue hei anei tuang community paeng thang. Asei aniu kariu gaymei duai, kariu bammei paeng thang, nang le twna, zauc rap pum ganv khou tung ariu ram nimei kumhmei le twna, interaction swmei ta de. O, aniu khang thu kumhmei gay liang thena bam tuang e tiki, nangniw khang thu kum bui ni. Kummei thei kum sini tabui thiak khou aniu nduang khou na twna dialogue swmei ta sa tuang e. Kum twna aniu interest akhatna naimei nunc hei di hei na kangum bammei na ramh mak tuang spirituality ha. Baptistmei di hei gay liangmei na kandih ram khou meic baihmei tu nduang lak e, meic baihmei khou tu gaymei mak e na kazin bam nuh mak tuang. Atau tuang ganv khou kum twna mission hei dialogue hei. Sei hei Christianmei le Hindumei Indiamei khou kumna lungc kariu da khou na tu ta dialogue di hei na. Nangniw aniu tu kumna ning e ki, ai rui ningmei thu kummei chau. O, nangniw ni kum ding ki tu ta, o, kum bui ni. Kum da na khe. Nangniw kum bammei ki kum tibi zai twna. Guang a pari ramei rui sei hei Indiamei khou, India khou Hindumei le Christianmei hei lungc kariu ngam nin hei na, hei tuang dialogue guangmei tei. Mi khou hei compromise swmei ta ramh mak e. Tiki interaction swmei tei. Hei tuang thaek khou lungc bammei nunc hei kauh liangmei tuang level khou hei na. Nang le nang chamh ngam makmei kangbu ta nganvna. Nduang nuh khang, lungc kariu nuh khang, twna kumna kum kei khiammei. Kum kei khiammei. Ai ningmei de nchumh liangmei twna kangum bammei ta ramh makmei. Mi tuang thaek khou lungcmei ti hei, sei hei spiritual swmei, bumaengh padikmei. Mbamei kumna, lakhan maengmei kumna, khuya kazin bammei tei, ramh makmei tei, sa tuang e. Kaganv hei gay taanv khang asutna piu o, ntaw ganv hei sipui ganv e. Kaganv tei asutna piu o. Neih khat nungc ta ai hei khou kumna kathay zauc lou khou na kathay bam tiki, ai kathay bammei paeng thangc Bill Gates tuang interview swmei tuang pa tow e. Lungc gaymeipu the. Kaganv khat khou lungc gay liangmei swloumeipu e kandih khou. Mipu tei interview swna, nang bangc khou taanv taanv khang thow kumhmei ta nang kapah ni cho? Nang tuang employee khang thow kumhmei ta la ni cho tiki, aliumei ta la ni na sa tuang mipu rui. Lazy, literally kamei rui piumei hei lazy. Aliumei ta ai thu abangc khou taanv taanv khang la ni. Biswmei zaeng khou rui cho tiki, aliumei nunc rui innovative sw tuang de tw tuang mei rui samei ha. Innovation tools ha kasiamh patmei hei aliumei nunc kumh Ravguangc tuang de. Ganv khat pu rui alingmeipu rui na khwang charuk taanv ta lana nungaina taanv bam khou ta aliumeipu thu, hei a kumh ti thaluai zai puni twmei tuang hei kakhan rama khwang charuk taanvmei tuang taanv ta khwang khatna taanv khang khulai kasiamh pat puni tw tuang heipu rui, aliumeipu rui. Bansin tools kasiamh pat puni tw tuang. Kummei zaeng khou rui, kaganv maek tw rui bam khou, alingna de taanv gayna de na khwang charuk ta chat taanv bammei ta ram hei ai kahawmei ha. Khwang charuk taanvmei tuang taanv ta, khwang khatna lungc khou taluailoumei ta de ai thu la nimei tw tuang e na heipu ha. Sei hei, redeeming the time. Kaganv tei asutna piu tho twmei hei. Kumna nungaina nzaeng a taanv bammei khang suang sini. Tau lung thauna si, that thanna, lungsing rui, khuzaeng hap, aniu tuang Ruangmei tuang latkaeng khou ni lungsing ruina piu e. Nang tuang taanv, taanvmei tuang taanv ta, nang lung gu rui ma nang lungsing thangc rui, taanvmei tei hei spiritual si. Spirited swna. Spirited swmei tei hei spiritual. Nang lunglouna, nang khang tiiloumei tuang taanv khou tei. Kumna kaganv tang khwanna taanvmei za rap makmei. Kumna taanvmei tei redeeming the time. Kaganv swmaan makmei, kaganv asunmei mpangmei the tw tuang the. Kumna kaganv tei bam tei ni thay mak, taanv thena sw bammei ta rap makmei, msari ke ho. Lungning that thanna, taanv nina, taanvmei tei ningtingmei, ningtingmei e. Hei tei verse 16, spiritual individualism bang khou kai the tau sa bammei verse 16 ha. Maansei rui thaylou mak ge ki nang lung khou tei. Ta nimei tuang lungning na kumhmei tu the ai hei hei taluai zai puni, kumhmei ta kumh ni twna. Kumna inventive swmei tuang lungning paymei hei spirited sw tei pa tuang hei na. Hei tei spiritual swmei hei na. Verse 19 khou ta. Nangniw khat khat khou kalum lu, psalms, hymthuat lu, hymns, khatni Bumaengh tuang lu lat sasuan kari o. Hei hei spiritual collectivism tei hei na. Sei aniu guang kaduaimei ganv khou zauc mbana phena kiu ram rap makmei lat ta samei tuang gathering mi tuang sumposan bam ta sw riu. Nangniw lwmmei nunc guang kaduaimei bam phuamling hei, church hei, Christian fellowship hei. Kiu ram rap makmei lat tei kumna, tuzang balouna ramei za kummei tei. Kabah maengmei tuang lat ta phena bam riu. Mi phaan tei. Psalms, kalum lu, Ravguangc ta thuanmei lu rui kumna swana bam o. Asei aniu tuang gathering ha, ravkai ku khang guangmei ganv khou ha. Kabah maengmei pari, swkeymei pari, thakra keymei pari, kummei za hei, kumna kabah maengmei pari hei phe lana kumna ra riu, hei phaan tei. Kalum lu, hymthuat lu, hymns, swan lana Ravguangc ta thuanc kuna, khat khat khang kumna katiu karina, pumtan ti karina, bam bam o. Verse 21. Khrista ta chakhwang swna nangniw khat khat bangc bam o. Submit. Sei aniu tuang taanc ta bammei tuang project khou kumloumei twna mapiu the. Mi hei nin Ruanglai khou tuanmei khang e twna tau nganv kumna lai. Nangniw khat khat khang kumlou kari o. Submit. Khat khat khang submit sw kari o. Kumlou kari o. Ai rui ningmei rap de twna bam khang rap mak ge. Kha kha khang kumlou kari o. Dialogue ta the mi ha. Spiritual dialogue ta the. O, nang ningmei thu kum bui ni. Ai ningmei thu kum bui. O, kum bui ni, kum de, kum de na ra pum ganv khou. Anei tuang meeting point ta naimei tei. Dialogue kha. Nang tuang stand kum bui, kha tuang stand kum bui. Kum sini, kum khui tun ta anei nchamh bui ni twmei tuang, hei ta phu patmei ta sa tuang de. Interfaith dialogue hei, tau church tuang mission daihmei the. Christian rap makmei nunc rui nina, katuang lwmmei khou tei, katuang chapriak khou ta, hei de na ding bam tuang de na, nchumh liangmei hei di hei na bam tuang de na, asei aniu rui dingmei kumna. Kummei pu lena pary ra nimei hei, nang tuang mei kuam ta nimei tuang tu gut twna, saunriu da nuh mak khe na, nrun da nuh mak khe na. Aniu tuang thu kum bui, nang tuang thu kum bana, aniu tuang thu kum bui, nangniw tuang kummei khou ta kum twna dui, kum twna dui se. Hei tuang interfaith dialogue naimei za ta kumna. Asei aniu individual katuang katuang, karam karam, lwm karam karam thay baih baihmei nina, hei tuang meeting points ta phu khang kage naimei ta sa tuang e. Rescue twmei hei, redeeming the time khou ta piu mui e. Asaekc khou, version asaekc khou. Kumna kaganv hei bau kani kum kabah maengmei khou piu kanimei tuang ganv ti hei, nang rui kumna thuak pat rap, guang a kumna ranv pat rap twmei khang kummei khou ni kumna piu e, asei rescue twna sa e. Sedau ai journalist Palki Doordarshan tuang news reader swlou rey lena, sedau CNN tuang news editor sw de bammei, tunapui social media khou pop up sw gay simeipui, heipui ta ai kumna katuang article pang hei follow sw bam tuang e. Kamei rui na sedau hei, bunei daw piu gayna piu guangmei tuang ha, work life balance. Na khanung hapta khat nang tana ni IT tuang students pang kaniw tuang taanv khou rui na, work load hei gaylang e twna, protest swna, voluntary retirement laa kaimei tuang aniu news khou how gay khang e. Sedau ganvna mi hei kumna gayna sa bam bu e. Sei aramei tuang church ni mei he. Workload hei gaylang khe na ai thu sa ra bam tuang he. Office hour maek. Lau thuan guang thuan nunc rui kapum. Zingbangc chaeng, nowna nunc zip ngam khou rui na, office khou rui taluaina guang pu. Ngin tamei hei overload. Sei pastor kaniw ngin ta bammei tuang taanv ha. Katuang tingkum le tu pum khou. Work life balance maek chang tuang. Atuang taanv khou rui, atuang taanv khou rui na ai, sei translator swna, kangum ta kan khou rui, anow ana nunc tuang ministry guay, kaikhunna fail sw e tu ta ho, asei aniu ra nimei couple seminar kalan ra gay pung the. Tabui cho. Ravguangc rui akhang thena tiiloumei, anow ana ti hei, Ravguangc khou zaylou khang ai athau hei na. Ai rui ngammei kam swlou pum khou success twmei kiu thu Ravguangc rui tiilou nina de. Kamei kiu thu ai pu khat swmei gaanv swmei athau thena, anow rui phay sui nimei khou rui, kum riu. Ana nunc bau nimei khou rui, saengma nimei khou rui, kum riu twna, ai rui kathang pat nimei hei athau de na. Kum bam nimei pu rui atuang taanv khang sin, atuang office tuang taanv hei ke, ai tuang Ravguangc tuang taanv hei ke na. Kaikhun khang kaganv tii mak ta bam e tu tha, hei hei balance sw makmei. Karit ta, nchamh mak tuang, atuang taanv khang le, atuang panty khang karit tii nchamh mak tuang, atuang taanv khang sin tii tak khang rui, atuang panty ha, kala ai samei, intra swmei tei, fail sw e tu thu ho, fail sw the. Kaikhun fail sw the. Asei, rescue, redeem. Kaganv tei kumna lap pat rana samei mi khou ni kazauh the. Anei tuang ganv hei, anei tuang taanv hei, nzan sui bammei nina Ravguangc tuang economy hei. Kaganv piu sui o, kaganv lap pat rana samei kiu hei hei na. Aniu pary rap nunc hei ke, aniu pary rap nunc ni kaganv laa saekmei nuh mak ding hei ne. Sei hei dungc makmei pang hei neihmei ryan ravkai ku khang guang bam tu rap ning e na. Sei nap tu tang rap ta ramh bam khang ta dat nimei nai bam tuang hei na. Kapumc rui na nuh mak tina, khwang ta chat makhai phauh khang akhaeng a dungc makmei nai tuang hei na tau ha. Chat makhai kai rap kakhaeng e ta kapumc kabiu pan hei kumna kapaeng pak pat mak nuh mak khe na. Mei guayna hu kapaeng pat bam khang tu aliau ding e si. Ravkai piang mak khou kai ni tat bam dat ni mak. Sei khou zu thai nunc khui dungc bammei nunc ha. Aniu thu aniu pumc gay twna meic tei kanai twna e. Kaniw tei maengmei nunc, dungc ryanra hang a dungc mak tuang de hei nunc ha. Ravkai kulou khou rui hapta san saeng hei kakhang si de re tu tu spirituality kiu hei ta dai. Bumaengh padingmei kiu hei ta dai. Sei work life balance. Redeeming the time mi khou hei kumhmei nganvna nai the. Sei hei aniu tuang taanv hei kumh bam cho, kaikhunc khang kaganv tii bam dai. Aniu nowpu khat khat tan sian bam dai. Mi luan khou sa khou tha, ai hei akai kaikhunc hei now khang kakhat mak nga, gaanv khang kakhat tini thay mak ge ke. Akhang akhang kakhat mak tini ni ning ning bam nuh e ke. Patriarchal sw howmei tuang kaikhunc tini thay mak khe. Kapui hei kaganv khat khou government tuang taanv khou talou tuang ning cho. NRSM tuang block manager swlou tuang hei na. Hei tuang taanv hei nginmei tuang gay lang e. Hei tuang taanv taanc makmei ta ai tuang Christian ministry tuang ha kazi ta ramh mak ge. Taanc taanc ho twna e na taanc taanc ning e na. Ai tu sei hei kiu nchumh hei bam tuang hei. Ai kata, akai kaikhunc ta thuak palou tuang hei na. Rescue swlou tuang hei na, atuang kaikhunc fail sw nimei khou rua. Nginmei tuang taanv rana kai khou bam mak nga, tamei thang posting swna. Hei khang ra ai anow kau tuang ramh mak ge ta tuang hei ai ho. Tuang partner naina kai khou bam ma nowna lena lungc kariu bam khou pla tiki, kumna nang ngin ra ta bam e tu tu tu, hei thu kaikhunc fail sw pan ai khang ra ai ni now kau ta ramh mak ge kiu, taanc taanc khou okay ta taanc taanc na bam tuang hei na. Work life balance. Atu neihla bam tuang hei, hei tuang term hei. Spirituality hei complex sw kamei tuang the. Spirituality hei Ravguangc le nang nei kakhou tana quiet time laa tan tan bammei ta de tw mak ge. Phuamling le twna nang nuh namei tuang lulung nina de. Christianmei the twmei na kha, e na lungc bammei ta ramh mak ge. Christianmei ramh makmei nunc le na nang duak ngam nina di e. Kaganv asutna taanv o, khuizaeng hei mpangmei kumna, zauh mbamei kumna bam ri tho, ningting tho twna samei tuang text khou hei, ai sei devotion khou raclou tuang the, Ravguangc rui mei na khou suaihiamloumei sw diu o.